Kardom Karbi long pinya video kelalo nung nang pace thang nai mate YouTube long kice thang nai actor pen actress angbong alang litum ta inur lo alang litum men ke lai gen lo Mirmily Teronpi lapen generation hanse alang litum surinira ingkorai siang bong ki hit nai mate kice thang nai alama jan hai amen lang ik sinang to tang ta video le start ik lo na bihai labang sola majalong kilun natum mate singar to men ke lai khenlo sonjit ronghang lapen akangsa inghipi labang sola majalong chepajan abang phu ben abang phi to men ke lai khenlo Mirmily Teronpi lapen Nelson Hanse Ranam akanghon labang sola majalong chepajan abang phi ben abang phu to men ke lai khenlo Mirmily Teronpi lapen Nelson Hanse alang litum si labang solam jalong sitami cepajan iglo rasek labang solam jalong kilin tum mate singa to men ke lai khenno sonjit ronghang lapen nitu timungpi labang solam jalong cepajan abang phiben abang phuto men ke lai khenno Mirmily Teronpi lapen generation hanse one share labang sola majan long cepajan abang phuben abang pitumen lai khenno generation hanse lapen Mirmily Teronpi nang ne kanghon labang sola majan long cepajan abang phiben abang pitumen lai khenno Mirmily Teronpi lapen generation hanse alam tumsi labang sola majan long ta cepajan abang phuben abang phi iglo nale tom la hayal mazan mate a video lang ijib lote official self production YouTube channel long si lang iglong po labang so channel long mesen alamazan lo rasen nale tom homri tamra subscribe pita like pita tapen share pita nale tom handshake channel official fan subscribe bilang da subscribe non tapen like taping non tapen comment mang tenegri pinya video kelang si kang ton lo kurwang thu dei ho